ទីបងចង់ទីព្រះអង្គចម្រើនពរញាតិញោមគ្រប់រូបទាំងអស់ដែលជាធម្មមិត្តតកតាព្រះអភិធម្មណៈពេលយប់ក្នុងគណៈសូមឱកាសក្នុងការអនុញ្ញាតពីលោកម្ចាស់គ្រូលោកម្ចាស់និងញាតិញោមដើម្បីបានអិច្នោមនមស្ការចំពោះគុណនៃព្រះរតនត្រ័យមុននឹងយើងសិក្សានៃមេរៀនព្រះអភិធម្មជាបន្តណាដូច្នេះសូមតាំងបតីតាំងចិត្តជាមួយនឹងខ្ញុំគណៈអាត្មា นมัสการจำพวกคนในประดมเมียนประเพียดังออกเหนียดโดยต่อเติมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สามพุทธาสาริกิริยาเนมาสการถวายบังคมในขญมพระกรุณาโจเมียนดอพระโดเมียนพระเพียองโนพระองค์เจียพระอรหันต์ดอประเสริฐตรงตรัสดังเนยยะทั่วแตงปวงดอยประไปจำปัวพระองค์ อัตเมียนครูอาจารย์ประดาเปรอองไลมอตตัยสัมปนาอัตนาไอโกตะครุครูปนาโสมอรัตเนียนิบนตุจักครูจมะวโรปริมปริมนำใบบานบังเรียนในเมรียนเทียบันกอกนะโสมอรัตเนียนิบนตุจักครูโสมกนาสาธุให้ข้างดามนั้นสมกระทไฟมกุม ទិសដៅចំពោះព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពដោយចិត្តជ្រះថ្លានិងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំធ្វើសេចក្តីគោរពរាប់អាននិងសូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមទាំងអស់ដែលមានទឹកបតីទឹកចិត្តជ្រះថ្លាក្នុងការសិក្សានៅព្រះអភិធម្ម ទៅបីថាពេលនេះវាជាពេលមួយដែលយើងអាចនិយាយបានថាជាការជិតដល់ពេលក្នុងការចូលដំណេកទទួលទានដំណេកក៏ប៉ុន្តែបានចំណាយពេលវេលាដើម្បីសិក្សានៅព្រះអភិធម្មដល់ហើយគឺ មានសេចក្តីជ្រះថ្លាទាំងអស់នឹងគឺមកពីឃើញច្បាស់និងយល់ច្បាស់អំពីដំណើរនៃការប្រព្រឹត្តទៅសម្រាប់ជីវិតរបស់យើងនឹងគឺត្រូវអាស្រ័យជាមួយនឹងការស្ដាប់អាស្រ័យជាមួយនឹងការសិក្សានិយាយពីដំណេករបស់យើងនឹងគឺការដេក អស់រយនៃសង្សារវត្តណាស់មកហើយបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងពីរបស់ដែលមិនចេះឆ្អែតហ្នឹងគឺជាការទទួលទានអំណេចហ្នឹងគឺអត់ចេះឆ្អែតទេបាទបើសិនណាការទទួលទានបាយអីហ្នឹងវាមានការឆ្អែតប៉ុន្តែការទទួលទានអំណេចហ្នឹងគឺមិនដែលចេះឆ្អែតទេអញ្ចឹងទៅ បានសបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាការស្ដាប់សិក្សានៅព្រះធម៌គឺជាទីតាំងមួយដើម្បីឲ្យយើងយល់កាន់តែច្បាស់អំពីសង្ខារធម៌យល់កាន់តែច្បាស់អំពីជីវិតរស់នៅប្រចាំថ្ងៃនឹងត្រូវការបដិបត្តិត្រូវការអប់រំចិត្តយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យចិត្តរបស់យើងនឹងគឺវា ស្ថិតនៅក្នុងកុសលធម៌ជាពិសេសគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសតិប្បដ្ឋានបដិបត្តិប្រចាំថ្ងៃនឹងអត់មែនរៀនអភិធម្មទៅនឹងឲ្យឈ្មោះថាជាការឆ្ងាយសតិប្បដ្ឋានទេណាអត់មែនទេដោយសារការសិក្សានៅព្រះអភិធម្មគឺជាការសិក្សាអំពីអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋាន ចឹងការសិក្សាព្រះអភិធម្មនឹងគឺជាអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋានសតិប្បដ្ឋានដែលកើតគឺ
miền cả lần lực sắc xàm bì rúp cứ ban đò cái về tình lý chất hay năng thua chẳng bà này thà ca sắc xa nơi bà đại bì thóm cứ chỉ ca sắc xa ổng bì à rõm rõ bọc sự tập bật thàn nâng vị bác sân à bà chăng bà đi bắt sự tập bật thàn nâng vị bác sân à ở bàn trầm trâu hay nâng chú bà luộc bà gọt bà chìa nâng tuô tế đang ngầm bì sự phiêu vẹ rúp hay nâng sự phiêu vẹ niềm đôi dương mơ nâng nông vipassana nhiên nâng gọt đôi khỉ nâng bàn lơ bì mà sơ mạnh nhé bẹp bọn chú mùi nâng niềm mà rúp bạc bạc đi chê tự nhiên ấy chẳng tèo bà sân à ca sạc xa nơ bà rạ bì thóm cư chì à vây đợt tế krao ông bì sạc tập bạc thán cư mình mên tì đã nghe đời xa cừ rồi bỏ sự tập bát thán rư cổ cừ rồi bỏ ca bạ đi bát nơ vi pa sơn na nấn à say chỉ mùi nương ca xoay vô làm pí niêm nương rúp đại việt cầm pung tài bậc quạt lên nương anh à vay đại việt cầm pung cát nương à vay đại việt cầm pung để tăng nới nên ở vây đại việt bán được luật tệ à đang cứ chiền niêm hay nâng rút và bánh năng ảnh hay lâu nó dưới ngập bông tay sạc xa một pin niêm sạc xa một pin niêm nâng cứ sạc xa một pin niêm niêm ở thủa hay bàn sạc xa một đò rút ba vai trả rạ tiền đọc rạm đuông nó dưới bàn bánh chọc đòi bò đi bồ hay cứ bánh chọc để người nó tròn rupa vajra kệ địa chật pram đuống để xa rupa vajra cổ sol rupa vajra vị ba nâng rupa vajra kệ địa cứ chỉ ca perpetu chật đập bao pu prum chật đập bao pu prum prum đại chiệp preha địa hay nâng prum đại chiệp bát thọ chuan ấy chân thành đối cả pi mà sao mà những cử ban bình vô là khá khá hay ông pi kệ để giá chật bẹp quân chịu mùi những kệ để giá này cứ mình ban đăng nó bẹp nó biến chia rộm thế kệ để giá nó cứ ở đăng bẹp nó biến chia rộm thế đơn này mà ha kệ để giá cái đây rupa vajra kệ để giá cái đây a rupa vajra kệ để giá cái đấy cứ bổn ban đăng nộp bệ nộp biên chia rầm tề để ngay tờ bài thả chật nó cứ chỉ chật được bắp bệ rồi hoàn men cứ mình ban đăng bệ nộp biên chia rầm tề đầm bay ao lục đăng nộp bệ nộp biên chia rầm tuơ từ lục châu pho sa ma bát cứ soi nâu vì một từ sọc sọc nông pho sa ma bát nằng ban lục đăng bệ nộp biên chia á rầm hay bệnh nạp biên nâng có chia cả lệnh chỉ ca châu tư sự ngom chỉ sọc thì thả bờ rộng mà sọc nữa nè ca châu tư sự ngom chỉ sọc đôi chỉ ca nươi bà cai nươi ấy chẳng tư đôi bệnh sử ma xa mụt ấy bọn châu tư sự ngom chỉ sọc nông nạp biên nâng cứ tra ơn kìa tra ơn xa bệnh ả rò hôn tương lai cái đây miên bị khổ này và tựa bị lục chăn bị ngày hay chẳng tới lục để ngày đi bọn tới cao một lục đâm chờ để ngày đi bọn tới cao một lục đâm chờ nâng bia à rồi hòn on khla lục biên cột ấy chẳng tới còn lục đi bọn tới không cột bên này là lục đi bọn tới cao đâm chờ cái đấy đi bọn chú không cột cái đấy men sang hết nè dương và sang dương đôi nay này ca chăn hay chân tới dương sân châu mực non cốt cứ sẵn bàn tay ba bia a rò hòn ca na đại lô đi môn ca na lô chăn hay chân tới lô đi môn tự cầm đam chơi cái đấy châu non cốt cái đấy cứ lô châu non pho sa ma bát nọ lô châu tôi sừng ngon chỉ sọc nó non pho sa ma bát nọ dạy về bờ man mong mà mong pi mong chân tới tám tám dịch đây trao ca là bao lô nặng nâng cư chỉ ca bộ predator chẳng hay
bẹp quân chỉ mùi nâng chỉ vật đồ nơi bởi trăm ngày đó bỏ lô á. Bà sân là lô mình ban bằng áo anh tư châu đọt phó giả mạc bạc nâng tế cứ lô mình ai đăng bệnh nợ biên chìa rõm bàn tế cứ bởi bệnh tư chìa kế là giá chật ở chung mô thang chìa mà hà kế hà kế là giá bà sân là bệnh hà rõ hôn nâng trạch nực nông ca mà vật chả rạ hay chìa bà sân là bệnh hà rõ hôn nâng lô bàn chiên sở mạc bạc ấy chẳng tới có ở chung mô thang chìa rupa vajra kệ đi ra chân tử nâng cư chì ca bộ bật tư chì vật bỏ lột nâng ná và sân lột ban chì a rupa vajra có ôi chmô tha chìa rupa vajra a rupa vajra kệ đi ra viên chân chân chì vật nâng cư viên chân về miên sập hiếp chân á chùm bùa priha rò hôn tầng lai nâng để ngay lô chô tơ sử ngom chì sốc nô khnông pho sở mạc bát nâng á bà sân là lô đôi dây mang thả bà sân lô cũng bông chăn để ngày lô thì môn bệnh bát lô sẽ đạp thua lô sụp đầy thua ấy chẳng tới khẩn nạp bê nâng lô mình ban tuật đăng bình nợ biên chìa rõ mẹ nà cứ lô chật nâng biệt nợ đăng rụp sụp lên khlân rõ phó tập bệ ấy chẳng tới tam để ngày rụp sụp lên khlân rõ phó tập bệ chẳng lô sẽ đạp thua sẽ đạp ấy nâng mình đăng bình nợ biên chìa rõ mẹ nà cứ bởi bật tới để ôi chứ mô tha chí mô hà kế rì dạ. Mình chia cổ xóa, mình chia ạ cổ xóa, hơi có mình chia vị bạ tiệt. Cứ chỉ ca bởi bật tới chia kế rì dạ. Nguyên chẳng. Đây là dây tha mình bởi bật tới chia vị bạ, cứ cho một dây tha mô hà kế rì dạ, rư có rù pa vay chả rạ kế rì dạ. Cứ mình bởi bật tới chia vị bạ, đời xa ấy tha bị bố ọt miến. Bụi ở nà tờ phần lật tờ chìa vị bà. Bà vị bà bị trao tờ miên cốt xóa nâng ạ cốt xóa. Bàn viên phần lật tờ chìa vị bà bàn. Chùm bùa bà rò hôn đài lô tăng nộp nông kệ để giá chất cư trâm tờ chìa cao rốt nơi bà phần nâng ọt chìa cốt xóa rư có chìa ạ cốt xóa tờ. Hơi có lô tờ tu nâu vị bà này trong bình dọa bìa tha vị bà nâng cư lô tờ tu mình men chìa vị bà nấy kệ đi ra chất nâng tế cư vị ba đá lô bàn đôi bình này này ạ cô xo là cam cái đấy cô xo là cam cái đấy đá lô bàn xin xong bì ạ tay tạ ca ấy chân tớ có việc chỉ ti tăng đôm ôi tự tu nâu cô xo vị ba nâng ạ cô xo vị ba chân tớ hay chỉ vứt ở bó lô nâng cư thả bàn xịt đây sốc nè lô miền tụi bay thả lô mình khẩn nạ bê nâng lô mình bà rộp tơ dô bệnh nợ biên chìa rõm gọt đau ấy. Có lô ọt miên rương ấy tự chư chọ chắp rương nê chư chọ chắp rương nâng tỉ. Rốt nơi chỉ sọc, sọc nhang cây lê chứ nà. Đi bùa vô ọt miên lô phẻ, ọt miên là chùm nông bà thả nà chọn bàn nê chọn bàn nó cứ thả ọt. Hay có vô ọt miên tô sạc và tu sở rai khăn kro chân nên chùm mùi nạn đi chùm nên chân nên mùi nạn nóng có ọt biển mô hạ vùng bên ọt đăng ca bếch sẽ có ọt biển sao lô lơ ọ hời lô chìa bà rò hón lô lơ ọ hời chân tư bàn biển rướng tiệ tuông chùm mùi nâng bà xà rai bột đôi lôc đi môn kro chân tư có mình bàn kết tham biển bị lôc lì môn khao chẳng tới có chia chỉ vô lô đằng anh tập bác vì khổ mùi là quân nó có bài nâng vì khổ nâng có chập đam khăn cho lâu để xa lô chia bật thoi chuẩn nâng vì khổ nâng lô chia bật thoi chuẩn nâng khăn cho lâu tế điên bác sở rây bót đôi bác áp xếm xế nâng hốt đó vô rương nâng tu đó bác sở ma xam bột thả bác sở rây bót chia kia xa vạc hay chỉ mê tuộc thua hết đôi mặt đạch bàn ở chia chỉ vô nâng bạc lô ác lần thì chia chỉ vô bạc bộ phân năng khăn đấy nè lô mên chỉ bạc đó hòn lô chỉ bạc thôi chuẩn ta bê nâng có bạc sở mạng xam bút bỏ ăn ạ đồ nhạt để dây rương để dây bí ổ ba sọ ổ ba sở ca chỉ bị xe cư bạc mạng mô cả liên đây nâng cư bạc bộ bí khô á
Prap bị khổ tha bị khổ mà nia prap tha áo vừa sau từng lái cho tới sắp bữa sau đây bớt nương bậc ca sầm đây bớt thua giang bị rồi bữa hàm mưu cái liên đăng đăng tha bữa sau đây bớt không ngày nương nương bậc ca sầm đây bớt thua nè ngày chân tới quả pu bị khổ đợt tây tiếng ở ba sợ ba sĩ ca ấy đăng tới chụp chôm kia đầm bay sắp bữa sau đây bớt bậc ca lược la ngầm pi đó bỏ tiếng phẩm buôn mục để người đó bỏ tiếng phẩm buôn mục nâng bậc ca phần tay khi nhóm gần nà thơm mà mình ban lực dô mô tí còn tới bình dô thà phía xa rạch bột ní lô krap bằng cung tu đó phía xa mà xàm bột thà bỏ bình bóng lên châm rãn khi nhóm bóng phía bộ phẩm mà bậy đô chỉ ព្រះឧបមាបៃដូចជាផែនដីណាព្រះសិរីបុត្រលោកប្រកាសខ្លួនឯងអញ្ចឹងតែម្ដងដល់ពូពិខុទាំងឡាយក្តីហើយពិខុដែលចោតលោកនៅផងដែរក៏បានដឹងដែរបើពេលព្រះអង្គដែរចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គព្រះឧបមាបៃដូចជាផែនដីផែនដីត្រូវបានគេដាក់របស់ស្មោកគ្រូក៏ផែនដីមិនដែរចេះពោលពាក្យផែនដីនោះក៏មិនដែរចេះខឹងចេះអីទេហើយទៅបីថា khi đã đọc bó đây là o dân nà gặp đói có phần đây nên mình đây chạy bố rồi sao thả ô khi đã đọc bó là o dân nà khi ông bỏ cứ bịp ô bố mà bây đôi chạy phần đây lúc chân bóng hay lô thả bó bên bóng đó chạm ra khi ông bỏ bịp ô bố mà bây đôi chạy xung quất đây kì chút nó lô bịp đó đang tiết á lô bịp đôi chạy xung quất đây kì chút chương chút ấy tiết đó nè cần nát đây cái chút chương sự quất đây cái chút chương nó mình đây chơi khăng tha chương nó lõ chương nó mình lõ chương cả hấp ở đây chương đã miên đã cro ấy thế cần nát sự quất nó mình đây chơi pull giang ná chất đã bóc nhom vào ăn cái đôi chân nó đây bậc ca đầm bay ở bị khâu nó phư này thả lô chìa prea đó hoàn cứ miên sự hiệp xích đây sau cứ chẳng chẳng bật sân dương ai xa dương nó miên cả lấy nó miên lô phía tô xạ trao ca kết tử dụa trao ca kê chú mua nếu người trao ca sẽ đầy sọc ấy chẳng tới có vì mình ai thường chẳng bán á để người bằng tay dương riêng tam men dây tư ở dương men dây tư ở dương phương đôi lô cái này ê khi ông ta phương luôn đôi chỉ phần đây khi ông ta phương luôn đôi chỉ cần nát chú chương men chẳng ấy bạn ta dừng riêng, sắp tổ vọt nâng cứ dừng riêng tên bản đoàn sắp tới chia cật tị trong cao áp rung tầng ọ sắp tới chia cật tị này cao áp rung tầng ọ chẳng bản này thả ca sắc xa tổ vọt đọc bác bệnh hà đại dạ bộ quân nâng cứ sắp tới chia bịa bích cật tị cao áp rung chất bác dừng tầng ọ ấy xu ta chất dừng rồi ngay cả lăng xa ấy cả lăng này xa thế miền nha nâng vì cát là nâng cứ thác luôn nâng ở cha chương nạ đợt tỷ và sao chương nạ đợt tỷ cây lê chương nạ đợt tỷ nát phương anh tình bàn này khẳng sọp bí bố ọt bán ọt miền nâng mê nê thả miền nha nâng cứ vì sầm bơm đai mê tên chẳng á bàn nâng khổng lúc lộp miền ca bịp thiệp cho nâng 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 vòng mì cạ sốt nâng á đôi cùng mà đã ca sập bạc nâng mình bố tha dương rô khiến đôi chì sát hình ta để ngày sát hình cả na đây kiểu vay hình nhưng á bởi vì dương bạch vay dương con được qua hình nhưng vì căn được bao căn được qua căn được bao ngay hình nhưng giang na mình nuôi dương đôi kia này căn được bắt căn thế căn được khẩn căn được bắt căn được khẩn anh đang cứ chạy để này chớ mình đây tha ca đáp sạc xa nâng cứ việc phôi dương vua chú chất nâng chân tới mắt đòn đôi bữa sau đây bắt luôn bậc ca thanh lô priệp ôp ôm ma bay đôi chia sầm quất đây cái chu trường nè dương mới đầm nay lô chia bình toa pi bộ phốt mất cứ sau đây bắt đừng hãy ăn miên là na cứ buộc dương sau đây bắt thì pành nhà đừng không cầm pi lô bình vua nè bữa sau đây bắt nè pleang thẹn nâu tức mà ha sầm mật pleang thẹn mô mà chu chẳng tới cứ bữa sau đây bắt rob đầm nọ tức pleang bán nè pleang mơ phiêng mò bộ man tập nọ bộ man tập nọ lù rộp tập nọ tức phiêng bàn tiệt ó chá ai dương nó còn là lấy cho mạng mò mình quay chạy casio anh chẳng hết bảo để ngày côn này nó quay chạy casio và nó cứ so bình chợ tha pành nhà dương nó vừa tục quá
nè số mình chia tha pành nhá về tục pol pành nhá nâng về ăn sơ chia vậy pành nhá nâng về tục pol chẳng tới đôi này nên phục vang về cát lang tràn đôi đôi chấm này chẳng tới để ngày pe na để pành nhá về tục pol cầm lăng lộc bắc cái lấy cầm lăng lộc bắc tô sạ mô hạ lộc hẹn nâng cứ biên biên ở cát đầm bay cướp sừng cọt dương bàn là pe pành nhá lộc bắc lô này đây là để biên pành nhá lộc vi lộc vây chẳng nè hai lộc bàn đặt luôn thả đôi chia sừng quất cái chuột chơi nè mưa mà sập hiệp nâng cứ chỉ ca sầm đay lược lang oi bị khốc nâng ấy ở nơi dịch đây sáng say lúc ở miền tây bắc căn ở miền ấy thế ở miền tây bắc căn ở miền tây say để sao lô cứ chia bè đào hòn hay nâng bè sợi bọt nâng miền tây bắc căn ấy chẳng dừng riêng chẳng là riêng thuê khuôn này về tha viên mình chẳng gọi riêng đặt khuôn này tiếp chẳng tới căn tới tiếp căn tới bán dịch đây sọc để nghe bớ miền bắc sài bọt chia cầm rù miền bắc bọt chia cầm rù tiệt chẳng pe phơi ai mỗi nước đâu bọt bọt bằng phơi chẳng ban nè kì chế bằng sắt tay chia mình nước sắc của cọc mình nước ba tầng ngao mình nước miền đồ chiết đấy kì chế bằng chế giờ mà mà để ai chế khang khang nè chế tha bọt bọt cứ chia mình nước sắc của cọc mình nước đây mình chế của rốt cha tôm bọt bọt chia mình nước cũng bao thạc ba từng ngao rư co bẩn nốt sóc của con đôi chuyện đâu người uống vị cà phê thịt trời mền tèn chê bẩn bột nó chê mền tèn món á thế bẩn bột bò ngon miền khăng miền ấy thế bàn bò thà phê mày chê cha để nói mà chừng này chẳng tới bò thà bên bậc quạt mền hơi tật thà quạt cứ chia bẩn nốt sóc của con bẩn nốt ăn đôi chuyện trâu hơi đây xa tật thà quạt ăn khăng ăn cọt ăn miền ấy từng ở những bò top từ bên đời xưa chẳng tới nếu này dự phơi muối do riêng của bột máu chia út thì họ do riêng sợi bót chia út thì họ chờ tới việt phơi chặt được bao nhiêu sợi là ắt sẽ cắt tục cắt đau cả hai bộ màn thế để tham mới lột phơi chẳng bán thường bây giờ vô cùng rủ nè một thay chỉ cà riêng prepa để giặt riêng thua cứ riêng chẳng nên cứ tham lực hàng đầm và phần đang cho nó dừng ai sắp xa bàn á phổ vót được bao nhiêu sợi bót nâng phụ vọt đó bác bác sâm bác sâm bụt nâng á bác nâng không gầm bì á xoay tệ mà hà sao vậy nâng có miền dây rương ca úp bà ma ấy nâng miền bà man chụm lệch nâng cho nên là dương bánh to mê riêng tiết cứ bẹp bọn nâng nóng ạ rù pa vạch chả rạc bác dương sắc xa bán chọp chẳng tới bác bạn đã mình chọc tới Arupa Vajra nâng bạn đã khi ông gần át thamab chì dìm sân khaip ở bàn khlay tích trong bình dô lời phước sát thì nhóm bình dô lời phước sát bế cứ chọc át bàn đấy đang tôi là tại dừng riêng bàn cực khla hay chân tới trăm dừng bàn tỏ để xa nó cứ miền nó không bò đi chạy bùm buồn miền bò đi chạy bùm buồn miền ai dùng mờ bị sơn tẩm nhẹ mờ ai đầy cả bao bị sơn tẩm nhẹ ai khá tiệt chẳng tới quá chẳng số mình chơi tham mê riêng nữa cứ mình làm ăn thế na từ làm ăn bé cứ nhom lên ăn sao chọn vô là bình vào chẳng được bốn cái nét mòn an tính như này cái nam chắc rồi nhóm bà nà xong cả hành nhạc nằm bày bàn hàn thoa mê riêng Arupa Vajra chất đọc phí đuồng Arupa Vajra chất buồn đuồng Arupa Vajra cổ sal chất buồn đuồng Vịa tha Arupa Vajra chất nốt cứ chỉ chất đáp và vật tới khăn ông à rong nây Arupa chiến Vịa tha Arupa chiến nút sầm đói đò chiến đai mình sầm lăng này rụp rưỡi chiến đai mình miến rụp chi à rong cứ ban đó à rong bún à cà muối vịnh nhiên muối sạch đây mình miến à vầy muối xanh nhà mùi bịa tha à Arupa Vajra cổ sáu nút miến này thả cổ sáu là cam đai chỉ hết bình chun phao ói từ cá chi à Arupa Pramabukul mà giang tiết pru hai thả cổ xó là chất ní cả láng đôi ả trai ả rõm đáy chí ả rù
cái này xem ông bà con cái này ăn tận đằng hay hay đằng ấy mày riêng nên cứ nhôm cái này tham gia trong ở vua thà bẹp quân chỉ mùi nâng a rupa vajra nên cứ ban đây thà chất đại việt bờ bờ tơ khnông à rom rồi bỏ á rupa chiến ở vừa chẳng đó đang ở chập này ở bàn thả bẹ quân chỉ muốn nâng ạ ru pa vách trả rác cứ sầm đau đòi chất đa viên bởi bệ tơ nó không ở rộm này ạ ru pa chiền đang ở vừa ở đằng biển đằng á vậy tới đây chúng ta chỉ ạ ru pa chiền chẳng dừng mơ nó khẳng khảo tiền á bẹ thả ạ ru pa chiền đấy cứ sầm đau đó chiền đà mên sầm lăng rụp đang ở chiền nó cứ ạ sầm lăng rụp thế cứ sầm lắng bẹ quân chỉ mùi nâng ạ cá bình nhiên nâng rồi bó tịch tuổi mình biến nâng sang nhà nâng ảnh chỉ mùi thay chỉ ca sầm lắng được nóng được nóng ạ ru bà chiền chẳng bó nâng ảnh chẳng bàn bẹ quân chỉ mùi nâng ạ ru bà chiền nâng cứ sầm đào đào ca sầm lắng xâm lăng nó chiên á, đại viên mình men chỉ rụp. Tên đại ai xâm lăng chăng bàn nó về bẹ quân chỉ mùi nâng ca khơi tu rồi bỏ rụp sân. Đừng ấy, trao khơi tu rồi bỏ rụp ná, bàn tôi xâm lăng cả. Bẹ quân chỉ mùi nâng tu rồi bỏ rụp. Dương đăng thà, rụp dương đăng cư chia xâm bóc này rụp. Miền rụp mà ha riêng rụp. Cấp bia rốt bộ viên lốt đang ấy rốt ấy khá rốt ấy khá rốt chư khắp ba rốt bê mốc chư tờ say tờ xuông chư cấp sắp bẹt dạng nên ba mình chạy thà rốt này ấy cứ chỉ ca bị chung chót tật đói rốt tàng lại đã trôi một biệt biên đằng chẳng á tên là đã khơi tu rồi bác rốt hai bàn vô kia bị cho nốt chỉ pro cả đây trời miền ca sầm lăng nữ ạ rụp bà này thả chia yếm bà đi bát cầm oi miến miền rụp để ngài chia yếm bà đi bát cầm oi miến cầm oi miền rụp vì pro ban khơi tu rồi bà rụp giang bên bà cọt dương đăng thả rụp miền nó không tì ná chùm ngư đăng cặp xe xe nó mây miền nó không tì nổ tôi bay thả dương tờ buôn tư lẹ băng đâu cả lây nà cả đói lẹ băng tờ phânê nhà đời tây tây bọn tay mình ái lẹ băng phânê tờ bọ chùm ngư bàn thì bà xa nà mình miên chùm ngư bẹ quân chùm mua chùm ngư ở ấy xinh xinh đầy bệt nâng kì đại chùm mô ôi chẳng có vì quân tờ miên chùm ngư mũi cứ chùm ngư này ca chá chô rìa tiệt vì con tại miền chùm ngư nâng vì cả ẩn đại đại ngàn chẳng bên nà đây bộ quân nâng ban xùm lăng khơi nhằm bị tu rồi bỏ rụp giang bệt bỏ gọt hơi chẳng thế có chập đám xùm lăng đại ngàn xùm lăng bị cha rồi ná bẹ quân chìa mùi nâng cam mặt than ná đá bộ bệ tơ nó nóng ạ rù bà chiền đang ngày chẳng tới bẹ quân chỉ mua ở rầm nó cứ miên buồn nương ấy tì mui cứ ạ cả tì pí cứ bình nhiên tì bảy cứ sạch cái đây đây mình miên cứ mình miên ở vậy vậy mùi tiết cứ bẹ quân chỉ mua nương sang nhà chẳng ở rầm tiếng buồn nương đây chỉ ca bộ bệt tới nấy chỉ đại ơi chúng mô thả chỉ tì tăng đầm bày nhang nới ạ rù pa vay trả rạ chật nơi ngay cạt ạ rù pa vay trả rạ cốt xoay lại chật nơi ngay cạt đừng chẳng chẳng nông tì nế dơ nâng sạc xa muối cứ sạc xa bẹ buôn chữ muối nâng ạ cả ạ vay tớ đại ơi chúng mô thả chỉ ạ cả nâu bay khẳng cao dơ nâng sạc xa tự tạm đụng đạp ná bàn tay dơ sạc xa thả ạ vay tớ đại chỉ ạ cả đang anh
Akash ni ko kư chi arupachien muay dae chmoh tha akasa nanchayatana kư chi arupachien bukkol dambai paprat kanlong bong no rup dambai paprat kanlong bong no rup kư rup na dae chi ti tang dambai nhang nơi arupachien nơi kaet rup tang oh mien ăn dây đến kama vay chia ra thế nè ăn dây thế cứ miến bạc thom mà chiến tú thì dạ chiến tạ thì dạ chiến chạ tót thì chiến nâng panh cho mà chiến chẳng bẹp quân chỉ mùi nâng chiến tiếng ở chmô thà rụp nâng miên ấy chia chia rõm bẹp quân chỉ mùi nâng rụp bởi chiên tiếng pram nâng miền ấy chìa rõm miền ấy kế miền ấy chìa nìm mít miền ấy cứ bẹp quân nó không cắm để ngày bẹp quân nó không rụp bởi cảm thàn chẳng thể là dương bán sạc xa rùi hơi ná bẹp quân chìa mùi rụp bởi cảm thàn nâng chẳng hơi có bẹp quân chìa mùi nâng bạc đấy phía kẹ nìm mít đọc bọc cảm thàn nâng bẹp quân nâng á chùm nay khang à rụp bẹp quân chỉ mùi nắng à rụp bạch chiến đang anh à rụp bạch chiến nắng cứ miến tu này ope khá nâng e cả cả ta nè ope khá nâng e cả cả ta đại sự phiệp nâng cứ bị chô tư là ất tư là ất tư là ất tư chẳng tới bán chỉ ti tăng non cá chùm rán đầm bay còn lon bong nữ nở rụp còn lon bong nở rụp nếu không bắt thom mà chiến cái đấy rồi hốt đo bánh cho mà chiến cứ chỉ rụp anh ấy cứ chỉ rụp ấy nè anh ấy cứ chỉ rụp ấy hay bẹp quân chỉ mùi cam mà than nó có cứ chỉ cam mà than đây về bờ tới đây chỉ rụp viêm men chỉ ạ rụp ấy đặc biệt chiến châu tật đo ạ rụp ở chiến cứ miên ca bờ tới bẹp quân chú bùi ơn đọc bọc chiên nâng cư miên ta ê cạ cạ ta nâng ổ bê khá tì hay miên sẽ phiếp này cạ bò rì sọt chiến ê cạ cạ ta nâng ổ bê khá nó khăn nóng bánh cho mạch chiên tiệt để miên sẽ phiếp này cạ bò rì sọt cây lên chiên nâng được tiệt chân nó khăn nóng bê nế dương cọp bay sắc xa thà đầm bay chỉ cường đầm bay chuẩn lần đó a-ru-pa chiên bán tôi tay bộ quân nâng cứ thật nó khăn nông bánh cho mà chiên nó khăn nông bà thò mà chiên cỏ ớt túc tì dạ chiên cỏ ớt tạ tì dạ chiên cỏ ớt chạc tốt tì chiên cỏ ớt tôi tại đó bánh cho mà chiên đời xa ông chiên đà là nó khăn nông bánh cho mà chiên nước về miền tế ê cạ cà ta nâng ở bê khả đừng ngay chẳng chẳng ê cả cả ta nâng ở bê khá nó khăn bà thò mà chiên nâng đó xâm tố nó khăn bánh cho mà chiên nâng bục quân nâng à đầm bay bằng ôn tớ ạ rù bà chiên có bán nâng nâng à đầm bay bằng ôn tớ ạ rù bà chiên nâng à đầm bay bằng ôn tớ ạ rù bà chiên tuôn tay bục quân nâng cứ chè bạc nở cả sần để ngày chạy ba cái sân á để cái lấy nâng cư trong cái nào mà bình dô bằng tay tên á ọt bình dô lại trả ơn tới bị thi xa hằng cả ba cái sân nâng để ngày đâm bay không cả ba cái sân bán tua tay bộ quân nâng chỉ pro cả đáy cư dương đăng ấy ná chỉ pro cả đáy cư dương đăng ấy thà chất nâng cư miên sẽ phiếp này sẽ cái đây xung hợp ấy chẳng tư mà chùm này ná chẳng tên này là bơ cơ sân nâng cư luôn cầm bốc để chô nó khăn nóng ủ tì hoa chẳng á cư miên nó khăn nóng bánh cho mà chiền ủ tì hoa chẳng chẳng vào nâng ngay bàn sử dụng sạp chẳng hãy có bơ cơ sân nâng cư dương cầm nọt đùm buông đây cơ sân chẳng tư nâng ngay dương cầm nát đồng bằng này cái sân chmo tha chi cả sân đi mệt
Đã ngài dân bạc chìa đồng bọn cơ sân chân tới. Pê đại bạc nâng có chập đa miên nơ mình nhạc sẽ ca rạ nâng cả. Bà đây thà chập đa thuở tục nông chất. Thuở tục nông chất hơi pê na đại bạc cơ sân ban miên được biếp riêp rồi. Bạc cơ sân chìa đồng bọn nây cơ sân hơi có chập đa xâm lặng. Sầm lăng nâng cư mình mến sầm lăng nó không cả sân tế vì bố cả sân cư chỉ rụp. Bên chàng ấy cả sân cư chỉ rụp. Đấy xa bẹ quần vô mà thập tây đầy nâng cư chỉ rụp. Tây đầy nâng cư chỉ rụp. Bê đầy sầm lăng nâng cư mình mến sầm lăng tây đầy tế. Cư sầm lăng ôi chmô thà chi a ca sầu. Bên đây thà a ca. Sầm lăng bẹ quần chú mô nâng a ca sầu anh anh tàu. Bên đây thả, ạ ká rô tí bòm phót mình liền. Nhi, chẳng ká đây xùm lăng nó cứ xùm lăng nó không đùm vong đây cả sân nâng. Mình mến chấp vô tu cả sân thì mất nâng mô chi ả rõm tí để xa cả sân nâng vì chi rúp. Đầm bây cầm lòng băng nó ạ rúp, ơ xùm tù, đầm bây cầm lòng băng nó rúp. Vì trâu xùm lăng nó ca mặt thàn á, đây vì mình mến chi rúp. Cứ ạ ká nâng ảnh. Môn đầm bốn, môn đầm bốn dương trâu. Bác cả sân sân. Bác cả sân nó mới thay dưỡng chập đám xùm lăng phẹp quân chùm môi nâng cả sân. Đùm vong đây cả sân đừng. Bạn tốt mô cứ chất vô tên bà đoán chất vô chom cần đàn đùm vong đây cả sân đừng. Chất vô chom cần đàn. Pê đã chất vô chom cần đàn nâng cứ vô ạ ká rô tí bòm phót mình miền. Nè. Su ta hẹt ấy bàn vô ạ ká rô tí bòm phót mình miền. Tha bì bố bục cô nâng cứ bằng on tớ đầm bấy. Bà lên bong nó nóng. Chiên đây chỉ rụp nâng cư lăng cắn, chiên đây chỉ ạ rụp. Chẳng trao ta xùm lăng, bẹp buôn chỉ mùi nâng cao mà thà ná, đai viên mình men chỉ rụp. Nên ở cái này nâng ạ, chẳng nâng thà, ạ rụp và chiên nó, xùm đau đó chiên đai lắm. Mình xùm lăng nâu rụp rư có chiên ná, đai miên rụp chỉ ạ rõm tề. Chẳng đọc bẹp ạ ká, viên mình chỉ rụp bẹp ạ ká nâng. Chẳng mình thà chất vô ạ ká nâng ấy, nó không đồng vong này cả sân nâng thà, ạ ká rô tì bông phót mình miên. A ca rô tì bòm phót mình miễn. Xùm lăng tôn chân mà a ca rô tì bòm phót miễn. A ca rô tì bòm phót miễn. Có chật nâng có nhàng nơ úp chà rạ nâng cà ớt. Nâng ạ. Nâng dô thà úp chà rạ. Rư có chật nâng có vì chập đàm bờ bờ tơ nô khnóng. Chiên ạ vì thay nâng viên bờ quạt chân tầy. Đã bê chật nâng viên bờ quạt tơ anh chân tớ có vì chô tơ đó. Chật. Một thay chi ôm bởi trà rã cứ chô tàu chết này áp bản à. Nè, vì thế. Pê nà đây xùm lăng à ká rô tì bòm phót bình miên. Nó không đồng vong này cả sân nâng á. Xùm lăng tơ, xùm lăng tơ, xùm lăng tơ. À chết vì xúc, vì chọc nai anh chăng tớ. Có nhàng nâu ôm bởi trà rã nâng ai kẹt. Đã pê nà đây ôm bởi trà rã nâng một cái. Vì chỉ tì tăng chết đập bỏ áp bản à. Pê ôm bởi trà rã nâng kết búp liêm chăng tớ. Có vì bởi quạt lãng chết áp bản à hay có nhàng nâu. A ca sa nành cha yat tân nạn nâng chmô tha chia a rupa chien ti mùi nâng ai ká đói ca xâm lăng nâu a ká rô ti bòm phót bình miền. Nè xâm lăng a ká rô ti bòm phót bình miền. Hay a ká rô ti bòm phót bình miền ní cứ bình dô hay bình dô ti thả. Mình men xâm lăng nâu cả sân đi mất chi a rõm tê cả sân đi mất cứ chi rụp. Chẳng tâu dù kì bà cho nâng cứ mình chóng chùm ra nâu rụp tia tế cứ chóng chùm ra nâu a rụp. Bọn tay trao biến trao ca bơ cơ sân sân. Trao bơ cơ sân sân. Bơ cơ sân chỉ môn hơi. Bọn tốt mô cứ chất vô ạ ká nâng ái rô tì bằng phót về miền được nông nâng. Nâng ạ. Bạn chỉ chương. Nâng ạ. Bạn chỉ môn thả. Chỉ tì tăng đồng bay chuôn nâng ái lăng đó ạ rù bạc chiên nâng chú môn thả chi ạ ká xa nâng chai dạ tần nạ nâng. Vô là bán ấy vô lây nâng. Là ạ tích nhắn phở. Nên nóng vì sao từ mẹ và miền á. Giờ bà nói bớt ở đây nâng. Giờ ông giờ bà nói bớt. Cái này ạ, còn dưa lấy. Bạn khá khá hả? Chắc chắn xong cái thà. Xâm lăng cả xanh nâng. Mà em chỉ. Mà anh cho cái tâm nó chỉ ở rộng thế em chắc rồi. Cái này, bạn đã dựng bao cái sân sân á, dựng bao chìa đồng vong cho mưu trong cái này.
ưu tiên hoa mùi cho nó chỉ bây giờ xây mùi sân ở trăm bữa tam rụp hiệp vậy nhá ưu tiên hoa chỉ mùi ok ấy ấy thì em biết nói đăng chăng chắc vào mình ở giờ là người ta dân anh lại đăng dẫn vào đập dù dù tôi vừa lại vào buồn bồn chẳng riêng thầm mày chứ không sao vừa lại dù dù tôi vừa lại vào cái này dù tôi vừa lại ưu thì họ thì họ chẳng chờ đã bộ kêu cho vợ nó bộ kêu ta kiểu anh ấy cứ cả sân đó nữa anh ấy cả sân đó bạn này thả đọc về đọc bằng chữ mạch chiến nâng có bộ quân nó cứ chập đạp bạc nó cả sân đó này này chập đạp bạc cả sân này cả sân đó này này chập đạp bạc cả sân hay cả sân nó cứ rung vong chẳng nó vong cả sân cứ chẳng mà tạm bảo nè chẳng nơi pe nắng cứ ba cái sân cái sân đồng vong và pan đăng ngay đồng vong cái sân đằng vong cái sân pan đăng á đây này đặc biệt nơi trong cái đà nắng cứ chi à cả chmo tha chỉ tu này cam mà than muối chmo tha chi à cả chmo tha à cả sáu anh năm tàu mình chẳng ấy đây này pe na để cho vô nắng á pe để lô sầm lăng nắng á cứ mình men chập vô ai chụp máy kêu kêu nó thế tại sao chụp máy kêu kêu nó cứ chỉ rụp chụp một thai chia chia cả sần à kêu kêu nó á chia cả sần po kêu á nó cứ chia cả sần po kêu chứ mình đây thai cả sần nó cứ sầm đào tu này rụp nhưng chẳng bà sần á bục quân nó chập vô rụp nâng xu thả ai cần lo ai bàn đo à rụp ở trên bàn đấy bà sân nó sầm lăng rùm chẳng cứ ắt bàn nên mình chẳng sao mê riêng dưỡng mê riêng dưỡng mà kinh tế biết tha à rùm chiên sầm đào đó chiên đá mình sầm lăng rùm rồi cứ chiên đây mình miên rùm rùm chìa rõm tế mình chẳng ấy nè ngay chẳng bê na đấy bạc đấy còn tập bạc chìa rùm vong ấy bạc chìa rùm vong ấy cả bạc nữa bạc cả sân nó cứ bạc chẳng còn tại bê na đây tôi sầm lăng cứ mình ban chấp vô cả sân đằng tế cứ chấp vô nó rùm vong cần rùm vong tội thôi nó cần đá lên nha chia cả cái lấy chia cả và pe can tay sầm lăng tư sầm lăng tư sầm lăng tư sắp tay à cả roti bấm phật bên biển anh ấy chơi từ ri tư ri tư này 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 anh chơi từ ri tư ri tư ri tư ri tư rồi hô đó ping từng ở tại mà đó á ping từng ở và pe bị chơi từ ri tư ping từng ở nó không tay này có sân rồi hô đó roti bấm phật bên biển thì chẳng tới có chất nâng bị chập đâm và quạt lăng chẳng tới có nhang áp nhang nó ôp chà rã hay có nhang áp nà nơi cát chẳng tới bán nhang nớ chmo tha chí á rụp chiên tì mùi ở cát cứ chmo tha chí á ca sa nàng chá giá dạ tần nạ nâng chá anh ấy bị chết tờ ri tờ nè anh ấy chết tờ ri tờ rồi hốt rồi tì bông phót bình miền anh ấy cứ chẳng cơ đà nên cứ nhang chiên tìm mùi này cả tuần bàn ấy phải không? Là anh bẹp bọn mùi bạc ở sân nắng con chắc cái này chứ mà ở bạc đồng ngôn cơ sân bây giờ bạc đang dương bạc tài xâm rạc cơ sân vì miên đọc chẳng dương bạc bạch tôi thà ở bạch tà bầy chẳng dương bạc đồng ngôn cơ sân mơ trách đầy năng tầm tầm mùi mẹ này còn dương bạc dương bạc sân là bạc tà bầy dương bạc tà đồng ngôn bạc tà bầy chẳng thể dương bạc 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 thờ vay nâng bạc bê na để nhóm bạc bạc thờ vay nâng hơi mình tựa mô nhóm chạch à bạc thờ vay nâng à chạch bạc thờ vay nâng cứ chạch trong tháng tây nó không bạc thờ vay nâng à cứ chọn dây tháng à ca đây rô tìm bằng phót bên miền nó không nâng mình chẳng ở trong gần đà lắng à ca nâng rô tìm phót ở miền thế nhóm bê nâng cứ ắt chập vô tu bạc thờ vay thế bảo ắt chập vô bạc thờ vay thế bàn tay dựng bạc nâng chia đồng vong sân á bạc chia đồng vong cả sân á bạc thiết bất cứ chìa ca đầm bay nhăn nữ chật ở việc bỏ quạt cát lãng được không chiến nâng bên chăng ấy bảo hỏi cát lãng đưa thma bình dương anh thả mình men xâm lăng dọa đầy thì bàn tay dựng bạc đầy hay dựng chật dọa trong
chom cần đa tây đây nó ngà cứ chạy nó cái này nó cứ chạy vô tu này à cả vì pro nó không đây nó còn biết là cả đây mình chẳng nhỉ nhom không đây cái miếng cả đây mình chẳng ấy cái này con không đây nó cứ miếng là cả chẳng tới dừng vô à cả là ngay rồi tìm phật miền miền chặt về căn để sụp tới sụp tới sụp tới sụp tới chẳng tới là mũi miền ở bắc cà rạ mò pì chiên pì khang cầm bằng cầm nước phẳng đại bảo tấn bảo chân bên này thả ba cơ sân nắng không cơ sân đang đọc nắng dương ba cơ sân mùi nắng có bạn đại cơ sân đọc nó dương vi mùi dương vi à không nắng cứ dương vi à cả mùi này cái này để tham bình nó mê riêng khang cầm bảo tham tự xây nó khang cầm nè nè đừng bị chọc mờ nè nè cái này nè để tham gia sẽ chấp nó mới riêng hàng cao bảo nè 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 nhóm bẹ quân chỉ mùi năng à cá bảo cái này năng cứ bẹ quân mùi cái sân cứ ban đầu bẩm buồn tới nhóm nhóm sau khi bảo cái sân nó cứ ban đầu à cá đã say mò pí một pi cả sân tiếng bẩm buồn bỏ ví akasa cả sân chành và cái này nữa bảo chẳng cho ba sân là dương dương mình do akas đầm bay tới chấm ra mình chẳng nghe nhau mình do akas mình chẳng nghe chẳng tới về nữa dương do cả sân nam mũi non chấm non cả sân tiếng bẩm buồn đằng á bảo miền tạ tờ vây ấy chỉ đam chẳng tới đấy bảo vì miền miền bắc thuộc vai chế độ ẩm bên này thanh chấm nom này cả sân tiếng bẩm buồn nước dùng do cả sân nam muối đầm bay tới chọt bảo đại ngài đại sa bảo cứ dùng vị tha đầm bay do cả hãy cho mấy cô tư vi cả bình chân công cha cho bà cả nước dùng cầm bông tay sầm lăng hay mình chẳng hay bảo cái này nước đợt mà bình do gặp nhóm tha bẹp buồn chữ mùi nâng cả sẽ nấu chia để mà cá bàn đó à cá đây à say mò pi cả sần chẳng bảo à cá đây à say mò pi cả sần cứ cả sần tiếng bẩm buồn nâng nam mùi chớ mình đây thà nông pe nâng dương mình sầm lăng à dương mình sầm lăng à cá mình chẳng ngày bảo dương mình sầm lăng à cá chớ dương sầm lăng à cá nâng mình men dương sầm lăng à cá nông khuôn này để mình chẳng ấy à cá nâng cứ dưỡng chập đầm vô tay này cả sân nâng ảnh tuần ấy bỏ à cá nâng bởi đây thay dưỡng cầm phung tay vô tay này cả sân nâng bị bố dưỡng mơ cả sân tầng ngóc về miền đọp cả sân tầng ngóc miền đọp bên chẳng ấy bỏ miền đọp chẳng bà sân này nhóm đọ nơ à cá xạ cả sân mùi hời đâm bay vô tô xâm lần chẳng nhóm tay nhóm mình bà nhóm đọ à cá xạ cả sân mùi hời vì mình sao bẩm buồn mình chẳng ấy vì mình sao bẩm buồn chẳng bẹ buồn chỉ mùi nâng cả sân bẩm buồn nâng chua tha chỉ cả bạc cả sân bẩm buồn đó nhớ chua tha chỉ cả bạc đặc biệt bạc hay nhóm mình trao ca vô à ca nâng ạ à. Vô à ca sạ cả sân nâng ấy vô tơ sầm lần mình chẳng ấy mình vô à ca tơ sầm lần chẳng tới nhóm bẹ buồn chỉ mùi nâng ca ba cả sân nhóm ba chẳng tử nhóm ba cả sân bẩm buồn đấy nhóm ba nào mùi cả bạn phần tới nhóm trao ca vô à ca nâng anh tử tôi sầm lần chẳng bán à ca nước vợ chui được trong ca ba cả sân thì tuần đấy vợ nè này vì vừa nhóm đọ về mùi tranh bạt ấy nhóm đọ viết cứ đọ đây xa à ca xa cả sân đấy cứ bia bẩm predator được nóng à ca xa nay trai giật nạn miễn chẳng ấy predator chi à ca xa nay trai giật nạn chẳng dừng vô à ca nâng anh tôi sầm lần được nóng nó không có sân bẩm buôn nam mùi để nhóm bàn bạc nè để tham gia bình dương cái này nhưng mà những phần anh ấy về chỉ tu cái sân nè cái sân bẩm buôn nam mùi bảo cái này nó cái sân bẩm buôn nam mùi cho mấy dương từ việc cá nên đấy cho bà cá nó dương mình do cá về tôi sầm lăng mình do cá là nó không nâng mình chẳng nghiệp à mình do cá nó không nâng đây này ở bên chân tới dương mình chăm bài từ cái lời nước ban vi à cả chạy những chân biên ta cơ sân biên ta bẩm buồn thì bà để sai gì do à cả đọ à cả mùi tôi sờ lăng bạn này để đọ à cả mùi tôi sờ lăng bạn này chân tới anh ơi à kêu kêu nước về chuyện tu này cả sân đấy đi à kêu kêu về tu này cả sân thì mệt đấy đi này
đã bị ác cá nó cứ chết tu này ca sầm lắng hơi nó chỉ ca chật vô nó chom chụp nó cần đa này không được vong này cả sân đằng đòi bị cha na thá ác cá rồi ti bấm phật bên miền trần ấy bao cái lại mùi nắng đặt ấy thì nhom điên cái lại những con lại đăng bình nắng và gần tới mà bình vừa lại đăng thà rupa arupa vajra chất cứ chỉ chất đại biểu bệ tử nó không ngờ rom đại arup arupa chiên chẳng có vừa vừa chẳng tới mà đăng và hay arupa chiên nước ban này thà máy sầm đa đa ca sầm lăng đâu rup ở sầm tổ sầm đa đa ca bên sầm lăng rup sầm đa đa ca bên sầm lăng nô rup rứa cái chiên đại bên miền rup chi rom chẳng đời tham bình vừa mạnh thà đầm bay ban đo arupa chiên trau té sầm lăng nô cam mặt than á đại viên mình men chỉ rụp đôi chỉ bẹp quan chỉ mùi nắng akas chỉ đàm chẳng tới akas roti bấm phật mình miền chẳng ấy bảo ai vừa được bảo pandang tới bảo miền nhưng ai vừa pandang bảo